Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kiko fasal fi ahkamil udhiyati yang dalam nerangaken pira-pira hukume udhiyah. Lafat udhiyah bidhammil hamzati kelawan dhamai hamzah fil ashhari ing dalam kang luwih masyhur. Wahia utawi udhiyah iku ismun aran, menjadi nama lima kaduwe hayawan yudbahu kang den sembelih apa ma minan naami saking raja kaya wedhus, sapi, unta di raja kaya dioleh beleh yauma idin nahri ing dalem dinane idun nahri riyaya nahar idul adha wa ayyamit tasyriki lan pira ing dalem pira-pira dina tasyrik oleh nyembelih raja kaya sapi, wedhus, unta dengan niat taqarruban krana marek mendekat utawa dimaknani krana ibadah ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala. Di udhiyah utawa kalau masyarakat kita sering menyebutnya dengan kurban atau disebut udhiyah. Jadi karena yang disebut udhiyah itu adalah hewan sapi, kambing atau unta yang disembelih pada hari raya Idul Adha dan pada hari-hari tasyrik dengan niat taqarrub kepada Allah Ta'ala. Nah, karena di situ ada niat taqarrub, maka dalam bahasa kita sering menyebutnya dengan hewan kurban. Hewan yang disembelih untuk kurban, untuk taqarrub, untuk ibadah kepada Allah Ta'ala. Di ibadah ada ibadah yang hanya dengan jismaniyah, dengan tubuhnya, dengan jiwa raganya, seperti ibadah sholat. Juga ada ibadah yang dengan menggunakan hartanya secara umum, baik itu harta emas, perak, atau harta tanaman, atau harta dagangan, yaitu dengan zakat, atau hanya terbatas dengan makanan pokok seperti zakat fitrah. Dan ada juga ibadah yang dengan sarananya adalah dengan hewan, yaitu dengan menyembelih kurban, menyembelih hewan udhiyah. Wal udhiyatu tawi udhiyah iku sunnatun sunnah muakkadatun kang den kukuhaken. Udhiyah adalah merupakan sunnat muakkad alal kifayati ing atase kifayah. Di salat sunnat muakkad kifayah. Faida ata mongko ing dalem nalikane nekani mengerjakan biya kelawan udhiyah sapa wahidun wong siji min ahli baitin saking ahli omah, salah satu dari keluarga dari satu rumah,
kafa mongko nyukupi apa mengerjakan anjamiim saking sekabehane ahli bait. Jadi kalau dalam salah satu keluarga ada salah satu anggota keluarga itu yang mengerjakan udhiyah, maka sudah cukup, artinya kesunahan mengerjakan udhiyah itu sudah gugur dari satu keluarga tersebut. Adapun pahalanya ya khusus untuk orang yang diniatkan diudhiyai dari keluarga itu. Tapi dalam Bawi Imam Romli di situ ada disebutkan dalam kitab dalam Bajuri, di dalam Khasyah Bajuri, wa fi kalami Romli ma yaqtadi husulas sawabi lil jami'i farajihu. Dalam dawuh Imam Romli ada dawuh yang memberikan pengertian bahwa pahala itu hasil bagi semuanya, artinya semua keluarga itu mendapatkan pahalanya udhiyah. Wala tajibu lan ora wajib apa al udhiyatu udhiyah illa bin nadri, kejaba kelawan nadar. Udhiyah tidak wajib kecuali dengan dinadari. Nek kapan nadar udhiyah, ya maka udhiyahnya jadi udhiyah yang wajib. Misale wong nadar apa ngucap aku nazar arep udhiyah, ya maka ketika dia udhiyah maka menjadi udhiyah yang wajib. Nah, udhiyah yang wajib itu semua dagingnya harus dibagikan bagi orang yang udhiyah, tidak boleh memakan sedikit pun dari daging udhiyah yang wajib itu, haram untuk memakannya, semuanya harus dibagikan kepada orang-orang yang berhak untuk menerima pembagian daging tersebut. Untuk penjelasannya nanti akan diterangkan di belakang nanti secara lebih rincinya. Lah, nazar udhiyah itu misalnya sampean beli kambing, ditanya ambek wong no tengah dalan, iku sampean beli kambing untuk apa? Kambing ini akan saya buat udhiyah. Nah, dengan ucapan seperti itu maka itu sudah termasuk nazar udhiyah. Artinya apa? Kambing itu tadi wajib disembelih sebagai udhiyah, tidak boleh dialihkan, tidak boleh misalnya dijual kembali atau dialihkan untuk kepentingan yang lainnya. Jadi maka hewan kambing itu tadi yang dia jawab, ini saya beli untuk udhiyah. Nah, kalau seperti itu menjadi udhiyah yang wajib, harus disembelih. Jika oleh berubah ngono sampean melok mangan daging, nek kapan sampean niat udhiyah wajib. Toh misalnya ada wong ngomong, ada orang punya 2 kambing, terus mari ngono dia ngomong, iki tak gawe korban. Nah, kambing yang dia sebut iki saya buat korban, itu maka menjadi hukumnya menjadi korban yang wajib atau udhiyah yang wajib. Jadi wajib nanti pada hari raya Idul Adha atau di hari-hari Tasyrik wajib disembelih, dan hukumnya adalah udhiyah atau korban wajib. Sehingga dia tidak boleh memakan dagingnya udhiyah tersebut walaupun sacuwil ora oleh. Semuanya harus disedekahkan, harus dibagikan kepada orang lain. Wa yuji'u lan nyukupi fiya ing dalam udhiyah apa al-jad'u kang poel siji minad dhoni saking wedhus gibas, wa huwa utawi jad'u iku ma wedhus lahu kang iku kaduwe ma sanatun utawi umur setahun, wa ta'ana lan manjing apa ma pisaniyati ing dalem taun kang kaping pindho. Di kriteriane hewan sing kena digawe udhiyah iku lek kapan kambing berupa kambing gibas. Kambing gibas ya kambing sing putih-putih itu ya, di sini jenenge kambing gibas. Iku yang sudah
untune sudah poel itu copot. Nah, copot siji. Jadi berarti malahu sanatun. Jadi sing umur 1 tahun dan masuk ke tahun kedua. Itu kalau kambing gibas. Wasani lan kang poel loro minal mahzi saking wedhus kacang. Wa huwa utawi asaniu iku ma wedhus lahu kang iku kadhe masanatane utawi umur 2 tahun. Wa ta'amna lan manjing apa ma fisalisati ing dalem taun kaping 3. Dene kapan wedhus kacang, wedhus kacang iku sing biasa mburi lebus iku lho. Sing apa warna berwarna ireng, putih, kuning dan lain sebagainya itu jenenge wedhus kacang. Ane kapan wedhus kacang yang bisa dibuat udhiyah itu harus sudah poel loro untune, giginya sudah tanggal, sudah copot loro. Berarti umur 2 tahun dan menginjak tahun ketiga. Jadi kapan kambing gibas belum poel, ya walaupun awake lemu, gemuk, besar, tapi kalau belum poel ya gak sah digawe udhiyah. Ya wedhus kacang walaupun besar tapi kapan masih poel cuma 1 upamane belum poel 2 ya gak sah digawe udhiyah. Jadi kapan sampai nerimo hewan kurban atau hewan udhiyah wedhus kacang masih poel 1 ya jadi diterima sebagai udhiyah. Kalau disembelih itu ya hukumnya ya cuma nyembelih kambing biasa begitu saja, digawe mangan-mangan. Bukan hukumnya, bukan hukum udhiyah kalau tidak memenuhi syarat. Dijene oleh ganjaran utawa fadilah udhiyah ya harus hewan yang sudah memenuhi syarat. Itu lek kapan wedhus gibas harus sudah copot untune siji di umur 1 tahun masuk atau menginjak tahun kedua. Kalau wedhus kacang itu sudah copot giginya 2 berarti umur 2 tahun dan menginjak atau memasuki tahun ketiga. Wasaniu lan kang poel loro minal ibili saking unta. Ma iku unta lahu iku kang keduwe ma khamsusini na utawi 5 pira-pira taun. Wato analan manjing apa ma bisa disati ing dalem tahun kang kaping 6. Jadi kalau hewannya itu berupa unta, maka harus unta yang sudah copot giginya 2. Nah, unta itu copot giginya 2 itu kalau malahu khamsusinina, di unta yang sudah berumur 5 tahun dan menginjak tahun ke-6. Diwasaniu, berarti kapan Indonesia kene, di Jawa kene gak umum udhiyah atau korban unta karena ndak ada untanya. Sing enek untane cuma ning kebun binatang. Kapan sampean gawe udhiyah, mbok sampean ditangkap polisi. Jadi anake nek gone ya di Timur Tengah sana, nek gone Arab kono. Kalau di sini gak usum, gak apa udhiyah unta. Sing ana kambing utawa sapi. Wasani ulan kang poel loro minal bakori saking sapi. Ma sapi lahu kang iku kadhe masanatane utawi umur 2 tahun. Wato'an alan manjing apa mabis salisati ing dalem taun kang kaping 3. Kalau sapi itu sapi yang sudah copot untune loro, yaitu sapi yang berumur 2 tahun dan menginjak tahun ketiga. Jadi makanya sampean misalnya repe udhiyah betul-betul diperhatikan apakah hewan yang arepe digawe udhiyah atau dibuat kurban itu sudah poel atau belum. Jadi walaupun posturnya besar tapi lek kapan durung poel digawe udhiyah ya gak sah. Nah, nilai kapan sapi harus sudah copot loro, copot 2 giginya. Berarti
umume sapi itu giginya copot 2 itu umur 2 tahun dan menginjak tahun ketiga. Watu jiulan nyukupi opal badanatu unta ansab atin saking wong 7 istaroku kang sekuton sapa sab'a fit tadkhiyati ing dalem udkhiyah biya kelawan badana. Watu jiulan nyukupi opal bakoratu sapi ansab atin saking wong 7 kadarika kaya mengkono-mengkono istaroku dilek unta cukup digawe udhiyah 7 orang, sapi juga cukup untuk 7 orang. Jadi 1 ekor sapi diniatkan sebagai udhiyahnya 7 orang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 orang diniatkan untuk udhiyah dengan 1 ekor 1 ekor sapi. Watuji ulan nyukupi apa 1 wedhus ansahsin saking wong wahidin kang siji. Di kambing hanya cukup untuk 1 orang. Jadi 1 kambing hanya cukup diniatkan untuk 1 orang. Wahia utawi sat utawi kambing iku abdul luwih utama mim musyarakatihi tinimbang saking sekutane wong bibairin ing dalem unta. Dengan udhiyah 1 kambing satu orang itu lebih utama daripada apa musyarakah itu jadi keroyokan 1 sapi digawe diniati di udhiyah untuk udhiyah keroyokan untuk orang 7. Nah, itu lebih utama dengan 1 kambing 1 orang. Jadi misalnya umpamane sampai dalam 1 keluarga ada 7 orang, itu apakah yang lebih baik atau yang lebih utama udhiyah dengan menyembelih 1 sapi diniatkan 7 orang dalam 1 keluarga itu, atau beli 7 kambing 7 kambing 1 kambing 1 orang 1 kambing 1 orang. Nah, itu lebih utama. Sebab apa? Di antaranya bahwa kapan nanti di akhirat itu orang itu akan menaiki daripada hewan udhiyahnya, itu bisa menaiki 1 orang sendiri. Tapi kapan 1 sapi digawe keroyokan 7 orang, maka 1 sapi dikendarai 7 orang. Jadi masalah afdoliyahnya lebih utamanya itu 1 orang 1 kambing. Atau misalnya sampeyan udhiyah sapi, nah, dengan diniati sapi jadi diniatkan untuk 1 orang ya, kalau itu ya lebih utama. Jadi diniatkannya untuk 1 orang. Tapi kapan sapi diniatkan untuk 7 orang dibanding dengan 7 kambing untuk 7 orang, berarti setiap 1 orang 1 kambing. Nah, itu lebih utama dengan kambing. Wa afdalu anwa'il udhiyati utawi luwih utamane pira-pira wernane udhiyah iku ibilun unta. Paling utamanya macam-macam hewan yang bisa dibuat udhiyah. Di udhiyah sing paling utama adalah dengan unta. Di bawahnya itu summa bakoron nuli sapi, di bawahnya bakor summa gonamun nuli wedhus. Wa arbaun utawi hewan 4, wa fi ba'din nusakhilan iku ing dalem setengah pira-pira tulodo matan. Dalam sebagiane naskah kitab niki la arbaatun utawi lafat wa arbaatun di 4 hayawan iku la tuji ora nyukupi apa arbaun fiddohaya ing dalam pira-pira udhiyah. Ahadua utai salah sijine arba iku al aura'u hayawan kang kece, al bayinu kang pertelo, aidairu tegese kang pertelo. Hewan sing kece yang matanya hanya sebelah,
yang bisa melihat hanya sebelah, yang sebelahnya, yang satunya tidak bisa melihat. Itu jenenge hayawan kece. Nah, itu tidak cukup untuk dibuat udhiyah, tidak sah digawe udhiyah, gak sah digawe korban. Ayat dohiri tegese kang per ayat dohiri tegese kang pertelo apa awaruha kecene aura. Jadi yang kece ini jelas-jelas kece. Wa in bagiat senajan tetep apa al-khadqatu meleng bil asofi ing dalam kaul kang luwih sahih, ya walaupun bola matanya itu masih ada, itu kalau tapi tidak berfungsi, tidak bisa melihat salah satu dari matanya hewan itu, maka itu diarani hayawan yang kece, maka tidak boleh dibuat udhiyah. Wasani utai kang kaping pindho iku al arja'u hayawan kang pincang, al bayyinu kang pertelo apa arjua pincange arja. Yang kedua yaitu hewan yang pincang, yang kakinya itu pincang, yang pincangnya itu jelas. Walau kana khusul araji, walau kana senajan ono apa khusulul araji, hasile pincang lah kadue arja iku indat tijaia ing dalem nalikane nuroaken ing arja litadkhiyati krana udhiyah biya kelawan arja bisa babitiro biya kelawan sebab budine arja. Walaupun terjadi ini pincang itu ketika dalam proses penyembelihan, misalnya karena hewannya itu berontak sehingga kemudian dipaksa, terjadi pemaksaan, terjadi agak kekerasan sehingga menjadikan hewan itu cacat, kakinya menjadi patah sehingga menjadi pincang umpamane, maka itu juga tidak cukup untuk dijadikan sebagai udhiyah. Jadi kapan pun harus diganti dengan hayawan yang utuh, dengan hayawan yang sehat, yang utuh, yang tidak pincang. Maka itu bagi pelaksana penyembelihan hewan kurban itu harus berhati-hati, jangan sampai pada waktu proses penyembelihan itu terjadi pemaksaan yang menjadikan hewan itu menjadi cacat, dicacat menjadi pincang, atau anggota tubuhnya ada yang kemudian terlepas, potong. Maka harus berhati-hati. Wasalisu tai kang kaping telu iku almaridatu hayawan kang loro, albayinu kang pertelo apa maradua lorone marido, lorone hayawan. Walaya durulan orang bayani apa yasiru hadil umuri sedidik iki piro-piro perkara. Yang ketiga yang tidak sah, tidak cukup untuk dibuat udhiyah, yaitu hewan yang sakit, yang sakitnya itu jelas, sehingga kapan itu hanya sakit sedikit-sedikit, tidak begitu kelihatan kepada sakitnya, ya kau popo. Warabi utawi kang kaping papat iku al ajfa hayawan kang banget kurune. Wa ya utawi ajfa iku alati hayawan daba kang ilang apa mukuha sumsume ajfa atau gaji ajfa aida bategese ilang apa dimahua sumsumi ajfa minal huzali krono kuru al hasili kang hasila kadwi ajfa. Yang keempat yang tidak sah atau tidak cukup dibuat udhiyah, yaitu hewan yang sangat kurus, dikurus sekali sehingga karek tulang-tulang tok, maka itu juga tidak cukup untuk dibuat udhiyah. Wa yuji'u lan nyukupi apa al-khasiyu hayawan kang den biri, yang dikebiri, ayil maktu il khasiyataini tegese kang den potong pringsilan lorone. Di hayawan yang dikebiri boleh dibuat udhiyah. Wal maksuril korni lan kang pecah sungune ilam yu'asir lamun orang labeti apa maksur fil lahmi ing dalem daging. Ketikanya pecah apa
tanduknya apa cacat, ada pecahnya misalnya, ya cukup untuk dibuat udhiyah asal itu tidak berpengaruh kepada dagingnya. Wa yujiulan nyukupi aidon khalimale apa faqidatul quruni hayawan kang kasepen pira-pira sungu. Wahya utawi faqidatul qurun iku al musamma tukang den arani bil jalkha'i kelawan aran hayawan kang prucul. Di hayawan sing prucul, apa prucul tegese tidak bertanduk ya, asalkan sudah memenuhi syarat yang tadi sudah dijelaskan. Jadi umure ya wis cukup, ya wis apa tidak ada cacat, tapi hanya saja kemudian dia tidak punya tanduk upamane, itu ya cukup untuk dibuat udhiyah. Wala tujiulan ora nyukupi apa maktu atu hayawan kang potong apa kulul uduni sekabehane kupinge, wala ba'dualan ora sebagiane udun, walal makhlukatulan ora cukup apa hayawan kang den dadiaken bila udunin kelawan tanpa kuping. Di hayawan hewan yang potong kupingnya, kupingnya potong separuh upamane, atau potong satu telinga satu telinga utuh gak ono, dipotong satu telinga misalnya, ya gak sah digawe udhiyah. Atau hanya setengah dari telinganya, jadi setengah telinganya terpotong misalnya, ya gak sah, tidak cukup dibuat udhiyah. Atau hewan yang memang asli dari lahir tidak punya telinga, diwal makhlukatu bila udunin, hewan yang asli dari lahir memang tidak punya telinga, itu juga tidak cukup untuk dibuat udhiyah. Walal maktuatu danabi lan ora hayawan kang den potong buntute, wala ba'di lan ora setengah danab, utawa hewan yang apa buntute terpotong, ndak buntute potong. Jadi karena misalnya pada waktu kecilnya terjadi kecelakaan sehingga buntute ku potong, atau separuh dari buntute, sebagian dari buntut itu potong, maka juga tidak cukup untuk dibuat udhiyah. Itu kriteria-kriteria atau batasan-batasan hewan yang sah atau cukup dibuat untuk udhiyah, cukup untuk dibuat kurban. Nah, sekarang menjelaskan tentang waktunya nyembelih udhiyah. Wa yadkhulu lan manjing apa waktu dzabhi, waktune nyembelih lil udhiyati kadwe udhiyah mi waktu sholati idi, awit waktune sholat id, ai idin nahri tegese idun nahri. Jadi mulai masuk waktunya nyembelih udhiyah yaitu sejak apa mulai sholat idul adha. Wa ibaratu raudhati utawi ibarate kitab raudhah, wa asliya lan asale raudhah iku yadkhulu lapat yadkhulu manjing apa waktu tadkhiyati waktune udhiyah idza tolaat ing dalem nalikane metu apa syamsu srengenge yauman nahari ing dalem dina nahar, dina riyaya idul adha. Wa madolan musliwat apa qadru rakaataini kira-kira 2 rakaat, wa khutbatain lan khutbah loro khafifataini kang gelis karone. Inta wis tutuk apa ibaratur raudhah, nek redaksine kitab raudhah dan asline kitab raudhah, yaitu jadi waktune nyembelih udhiyah itu masuk ketika mulai terbitnya matahari, kemudian upamane wong iku mengerjakan sholat 2 rakaat dan 2 khutbah yang cepat. Jadi misalnya mulai maca khutbah diambil rukun-rukunnya saja, jadi terbit matahari misalnya, kemudian sholat 2 rakaat, khutbah 2 khutbah yang cepat. Nah, habis itu maka sudah masuk waktunya nyembelih udhiyah. Wa yastamiru lan dadi tetep apa waktu dzabhi, waktune nyembelih ila ghurubi syamsi tumeka surupe srengenge min akhiri ayyamit tasriki, saking akhire pira-pira dina tasrik. Di waktune nyembelih udhiyah itu berlangsung terus sampai hingga akhir hari tasrik.
terbenamnya matahari pada hari akhir hari tasyrik. Jadi kalau hari tasyrik itu mulai tanggal piro? Mulai dari tanggal apa? Udhiyah itu dino Idul Adha tanggal 10. Berarti tasyrik itu tanggal 11, 12, 13 bulan Dzulhijjah. Nanti lek kapan wis tanggal 13 Dzulhijjah berarti akhir hari tasyrik. Iku lek kapan apa mari asar ketika matahari itu mulai terbenam, berarti mulai masuk waktu maghrib. Nah, kalau matahari terbenam maka habis sudah waktunya nyembelih udhiyah. Jadi kapan mari maghrib hari terakhir itu tadi hari tasyrik mari maghrib baru nyembelih upamane ya jenenge bukan udhiyah, jadi hanya daging biasa. Nyembelih apa hayawan hanya untuk dimakan, dikonsumsi biasa. Kapan disodakoni ya sodako biasa atas namanya, bukan atas nama udhiyah. Maka jangan sampai terlewat oleh nyembelih udhiyah. Jadi mulai teko setelahnya sholat Idul Adha, bubaran sholat Idul Adha sampai hari tasyrik terakhir, jadi tanggal 13 Dzulhijjah. Itu waktunya nyembelih udhiyah. Wa hiya utawi ayyamit tasyrik iku asala satu telung dino al mutasilatu kang tetemu bi asyril hijjati kelawan tanggal 10 wulan Dzulhijjah sing diarani dina tasyrik, yaitu 3 hari yang nyambung dengan hari ke-10 dari bulan Dzulhijjah, berarti yaitu tanggal 11, 12 dan tanggal 13 bulan Dzulhijjah. Itu yang dinamakan hari tasyrik. Wa yustahabu lan den sunnataken inda dzabhi dalam nalikane nyembelih apa khamsatu asya alimo pira-pira suwiji-wiji. Sunnate ketika nyembelih udhiyah atau nyembelih kurban sunnat ada 5 perkara yang disunatkan. Ahadua utai salah sijine khamsa iku tasmiyatu maca bismillah. Fayaqulu mongko ngucap sapa adzabi wong kang nyembelih bismillah ing lafaz bismillah. Di wong sing nyembelih udhiyah atau nyembelih kurban sunat maca bismillah. Wal akmalu utawi kang luwih sampurna iku bismillahirrahmanirrahim. Lafaz bismillahirrahmanirrahim lebih sempurnanya ya oleh maca bismillah dilengkapi ketika nyembelih maca bismillahirrahmanirrahim. Falau lam yusami mongko lamun ora maca bismillah sapa wong khala mongko halal apa almadbuhu hayawan kang den sembelih. Upamane orang yang nyembelih udhiyah iku gak maca bismillah, upamane asalkan wong iku sing nyembelih ku wong Islam ya maka halal sembelihane. Jadi walaupun dia ora maca bismillah. Nah, ini kadang-kadang yang sering kemudian menjadi perdebatan, oh kamu maca bismillah gak sah, gak. Jadi maca bismillah itu tadi sunnah. Upamane lupa tidak membaca bismillah atau sengaja tidak membaca bismillah, maka hewan sembelihane itu halal, dihalal madbuhu, sehayawan yang disembelih halal. Tapi sing apik ya maca bismillah. Wasani utai kang kaping pindho iku sholatu maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor 2 sunnate yaitu maca sholawat kepada Kanjeng Nabi. Darepe nyembelih maca bismillah, maca sholawat. Wa yukra lan den makruhaken apa ya jemaah yen to ngumpulaken sapa wong baina ismillahi ing dalem antarane asmane Allah wasmi rasulihi lan asmane utusane Allah. Di makruh apa mengumpulkan asmane Allah dan asmane Rasul. Nanti misale oleh maca bismillah ngucap bismillahi wasmi Muhammadin upamane. Jadi bismillah dan menyebut asma Allah dan menyebut asmane Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, bismillah seperti itu yukrahu makruh.
Wasalisu tae kang kaping telu iku istiqbalul kiblati amri ngadepaken kiblat bidzabi khati kelawan hayawan kang den sembelih. Yang ketiga yang disunatkan hewan yang disembelih, hewan udhiyah sing disembelih itu di hadapan kiblat. Ayu wajihu tegese ngadepaken sapa adzabi wong kang nyembelih matbakha enggon nyembelih dzabihah lil kiblati maring kiblat waya tawajjah lan madhep sapa dzabihu wayo aido wayo dzabih aidon khalih malih. Dadi hayawane sing disembelih iku ketika gulune sing arepe sing disembelih iku diadepno diarahno kiblat, dan kemudian orang yang nyembelih juga sunat madhep kiblat. Warabi utai kang papat iku takbiru maca takbir ai qabla tasmiyati tegese ing dalem sadurunge maca bismillah au ba'da utawa sause tasmiyah oleh maca takbir salasan kelawan kaping telu kama qala kaya le dawuh sapa al-Mawardi Imam Mawardi. Di yang keempat yang disunatkan yaitu maca takbir. Jadi sebelum maca bismillah maca takbir 3 kali Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Atau oleh maca takbir tadi setelahnya bismillah juga boleh. Di Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad boleh. Wal khamisu taikang kaping 5 iku addu'a ndonga bil qabuli kelawan den trima. Yang kelima yaitu ndonga muga-muga apa kurbane utawa udhiyah diterima ambek Gusti Allah. Fayaqulu mongko ngucap sapa adzabihu wong kang nyembelih Allahumma ing lafaz Allahumma Allahumma tu Gusti Allah hadhi utawi kiki udhiyah utawi kiki hayawan udhiyah iku mingka saking panjenengan wa ilaika lan maring panjenengan fataqabbal mongko mungkin rimo panjenengan. Ai hadil udhiyatu tegese utawi iki udhiyah iku nikmatun nikmat mingka saking panjenengan alaya ing atase ingsun wa taqarrabtu lan gawe takarrub ingsun gawe ibadah ingsun biya kelawan hadil udhiyah ilaika maring panjenengan Gusti Allah fataqabbala mongko mugi nrimo tuan ing hadhil udhiyah. Jadi Allahumma hadhi minka, maksudnya Allah ya Allah ini adalah nikmat darimu wa ilaika dan ini saya buat takarrub kepadamu fataqabbal maka terimalah. Jadi niat apa donga jadi Allahumma hadhi minka wa ilaika fataqabbal. Iku lek kapan wong sing nyembelih iku wong sing udhiyah. Jadi kalau misalnya orang yang nyembelih itu hanya sebagai wakil saja, dia hanya petugas saja, sing udhiyah itu orang lain, dia menyembelihkan orang udhiyahnya orang lain, maka hendaknya ditambahi disebutno jenenge sapa. Misale sing udhiyah iku jenenge Zaid, sing nyembelih saiki bukan Zaid sendiri tapi diwakilkan kepada orang lain nenggone panitia udhiyah, maka panitiane sing nyembelih itu oleh ndonga ngene ditambahi Allahumma hadhi minka wa ilaika fataqabbal min Zaidin misale. Jadi Allahumma tu Gusti Allah hadhi minka ini adalah nikmat darimu wa ilaika dan dibuat apa taqarrub kepadamu maka terimalah ini dari Zaid yang korban. Nanti fataqabbal min Zaidin atau senengi Ahmad ya fataqabbal min Ahmad dan lain sebagainya. Artinya sunat untuk berdoa sebelum apa menyembelih udhiyah. Dimaca apa? Maca. Jadi 4 perkara disunatkan 5 perkara disunatkan di dalam menyembelih udhiyah atau nyembelih korban, yaitu yang pertama apa? Maca bismillah, yang kedua maca sholawat,
kemudian yang ketiga maca takbir, yang keempat yaitu berdoa, yang kelima sunat apa hayawane atau hewannya dihadapkan ke kiblat, yang nyembelih juga menghadap kiblat. Wala yakululan ora kena mangan sapa mudhi wong kang udhiyah sayan ing suwi-wiji minal udhiyati saking udhiyah al mandurati kang den nadari bal yajibu balik wajib alaihi ing atase mudhi apa atas sotuku gawe sedekah bijami ilahmiya kelawan sekabehane daginge udhiyah. Dene kapan udhiyah wajib, kurban sing wajib, maka seluruh dagingnya itu harus disodakohkan. Jadi dagingnya ya sak kulite, bahkan sak tanduknya, sungunya, pokok seluruhnya di sak brabeane jeroane kabeh harus disodakohkan jika itu udhiyah yang wajib, udhiyah yang dinadari. Kurban wajib, kurban sing nadar, atau udhiyah sing wajib, udhiyah sing dinadari. Maka semua harus disodakohkan, didagingi, kulite, bahkan tanduknya, berabeane, jeroane kabeh semuanya disodakohkan. Orang yang udhiyah tidak boleh makan sedikit pun. Orang yang udhiyah dan keluarganya, keluarga yang menjadi tanggungannya, misalnya satu rumah bapak, ono istri, ono anak 3 umpamanya bapake udhiyah wajib, maka seluruh keluarganya sing udhiyah, bapake, istrinya, anaknya 3 yang menjadi tanggungannya si bapak tadi, kabeh semuanya tidak boleh makan daging udhiyah tersebut. Falau akhara mongko lamun ngakhiraken sapa ing udhiyah fatalifat mongko rusak apa udhiyah lazimau mongko wajib ing wong apa domanuhu nempuhi ing udhiyah sing dinadari. Kalau oleh nyembelih diakhirkan dari waktunya udhiyah, kemudian hewannya itu rusak, hewannya itu mati, atau misalnya hilang, dicuri oleh maling umpamanya, maka dia wajib nempuhi, wajib ganti dengan hayawan yang lain untuk dibuat udhiyah. Wa yakululan kena mangan sapa wong minal udhiyati saking udhiyah al mutatawai kang den gawe sunat apa biya udhiyah sulusan kelawan sepertelu alal jadidi ngatasi kaul kang jadid, kaul kang anyar, kaul Imam Syafi'i ketika beliau sudah pindah nenggone Mesir. Ini kapan udhiyah yang sunat, maka orang yang udhiyah boleh memakan dagingnya sebanyak sepertiga. Wa masulusani anapun utai seperrong pertelon 2/3 iku fakila mongko den dawaken ya tasodaku gawe sodako sapa wong bima kelawan sulusani, dan yang 2/3 digawe sodako. Waraja kaulan ngunggulaken ing kila sapa An-Nawawi Imam Nawawi fi tasrihit tambih ing dalem kitab tasrihut tambih. Di sepertiga boleh dimakan, yang 2/3 disodakohkan. Waqila lan den dawaken yuhti gawe hadiah sapa wong sulusan kelawan sepertelu lil muslimina maring pira-pira wong Islam al agniya pira-pira kang sugih wayata sodakulan gawe sodako sapa wong bisulusin kelawan sepertelu alal fuqara ing atase pira-pira wong fakir min lahmiya saking daging udhiyah. Walam yurjilan orang menggulakan sapa Nawawi Imam Nawawi fi raudhah dalam kitab raudhah wa asliyalan asali raudhah sayan ing suwi-wiji min hadainil wajhaini saking iki wajah loro. Di menurut Qil didhawuhna jadi nek kapan udhiyah yang sunat itu sepertiga dimakan sendiri di jasa keluargane,
yang menjadi tanggungannya. Kemudian yang sepertiga dihadiahkan kepada orang-orang muslim yang kaya. Jadi istilahnya memberi kepada orang yang kaya saya dihadiahkan. Dan kemudian wayatasodaku bisulusin alal fuqara'i, yang sepertiga disodakokan kepada orang-orang fakir. Walaya biulan ora kena adol, maksudnya ora kena ayahrumu tegese haram alal mudhohi ing atase wong kang udhiyah apa bai'u syai'in adol suwiji-wiji minal udhiyati saking udhiyah ay min lahmiya tegese saking daginge udhiyah au sya'riya utawa rambute utawa wulune udhiyah au jildiya utawa kulite udhiyah. Tidak boleh menjual menjual sesuatu dari udhiyah itu, baik dagingnya atau kulitnya atau bulunya. Di orang yang udhiyah tidak boleh menjualnya sedikit pun. Di semuanya harus digawe udhiyah, harus nisbate bagi udhiyah yang wajib semuanya harus disodakohkan atau sebagian udhiyah dihadiahkan. Dan sebagai udhiyah yang sunat ya sepertiga dimakan, seperti yang 2/3 disodakohkan. Au syariya utawa rambute udhiyah au jildiya utawa kulute udhiyah wa yahrumu lan haram aidon kalimale apa ja'luhu ndadekaken syai'in ujrotan ing ongkos lil jazari kaduwe tukang nyembelih walau kana senajan ono apa al udhiyatu udhiyah iku tatawuan sunan. Juga haram menjadikan sebagian daripada daging atau bagian daripada udhiyah itu dijadikan sebagai ongkos bagi orang yang nyembelih. Misalnya sampean udhiyah terus sampean ngongkon wong iki sembelihno udhiyahku, sampean tak opahi kulite, saya kasih ongkos dengan kulitnya hewan ini umpamane, kulitnya dijadikan sebagai ongkos juga tidak boleh, haram. Ini nisbate iku mau adalah merupakan udhiyah sing wajib itu tadi, udhiyah sing wajib, maka semuanya harus disodakohkan, tidak boleh dijual, tidak boleh dijadikan ongkos bagi orang yang nyembelih, baik itu udhiyah yang wajib maupun udhiyah yang walau kanatil udhiyatu tatawuan, walaupun udhiyahnya itu udhiyah sing sunat, maka ketika misalnya menyuruh orang lain untuk nyembelih maka tidak boleh sing nyembelih itu diongkosi, diberikan upah dengan pakai dagingnya udhiyah itu. Tidak kapan ngongkosi ya dengan diongkosi dengan uang atau yang lainnya, jangan kemudian diambilkan dari hewan yang dijadikan korban tersebut. Wayut imulan aweh mangan sopong hatman kelawan wajib minal udhiyati saking udhiyah al mutatawa ikang den gawe sunat apa biya udhiyah aweh mangan al fuqara ing pira-pira wong fakir wal masakina lan pira-pira wong miskin. Wal abdulu taikang luwe utama iku atas soduku gawe sodakoh bijami'ya kelawan sekabehane udhiyah al mutatawwa ila lukmatan angin sakpuluhan aulu koman utawa pira-pira puluhan ya tabarraku kang amri barokah sapa al mudhohi wong kang udhiyah bi akliya kelawan mangan lukmatan. Dina kapan udhiyah yang sunat maka itu dagingnya itu yut'imu hatman diberikan kepada orang-orang fakir, kepada orang-orang miskin. Pembagiannya tadi itu seperti yang sudah disebutkan bahwa kalau udhiyah sunnah orang yang udhiyah boleh memakan atau mengambil bagian sepertiga, tetapi sing luwih utama wal afdalu yang lebih utama disodakohkan semuanya illa lukmatan kecuali hanya 1 iris 2 iris untuk dimakan sendiri atau keluarganya yang menjadi tanggungannya
arti untuk tabarruk, untuk ngalah barokah daripada udhiyahnya. Hanya sairis 2 iris. Jadi yang sebaiknya semuanya disodakohkan. Umpama pengen mangan, ya ingin sairis utawa 2 iris saja untuk ngalah barokah. Itu lek udhiyah sunnah. Lek kapan udhiyah wajib, saya ulangi lagi, lek kapan udhiyah sing wajib, maka seluruhnya harus disodakohkan, harus berikan kepada orang lain. Orang itu yang udhiyah, orang yang korban tidak boleh sedikit pun makan daging udhiyah itu. Juga keluarga sing dadi tanggungane, yang berada di dalam naungan tanggungannya, di anake bojone yang masih menjadi tanggungannya, tidak boleh makan sedikit pun dari daging udhiyah sing wajib. Fa'innahu mongko setune kelakuan iku yusanu den sunnataken lahu kati mudhohi apa dalika mengkono ya mengkono ya tabarroku. Tidak kapan cuma sairis 2 iris, nek udhiyah sing sunnah itu sunnah apa untuk makan sairis 2 iris digawe tabarruk, diyusannu, disunnatne. Wa idza akala lan ing dalem nalikane mangan sapa wong al ba'da ing sebagian wa tasaddaqa lan gawe sedekah sapa wong bil baqi kelawan kang keri kelawan sisane khasola mongko hasil kadhe wong apa sawabut tadkhiyati ganjarane udhiyah bil jami'i kelawan sekabehane wa tasadduqi lan gawe sedekah bil bati kelawan sebagiane. Nek kapan udhiyah sunnah, apabila orang itu memakan sebagian daripada dagingnya, misalnya sampai 1/3 dan kemudian yang 2/3 disodakohkan, maka dia oleh ganjaran udhiyah, tetapi ganjaran sodakoh ya, ganjaran sodakoh ya oleh ganjaran sodakoh 2/3 dari udhiyahnya saja. Lah sing 1/3 karena dimakan sendiri ya apa tidak termasuk. Jadi nek ganjarane udhiyah ya wis oleh ganjarane udhiyah karena dia sudah nyembelih udhiyah, ya udhiyah sing sunnah. Tapi masalah pahalanya dia mensodakohkan dagingnya udhiyah ini tadi, nek kapan sebagian itu dia makan sendiri, misalnya 1/3 dia makan sendiri, kemudian yang 2/3 disodakohkan, ganjarane sodakoh udhiyah ini tadi yo hanya ganjarane 2/3, 1/3 yang dimakan tadi ora termasuk. Tapi lek masalah ganjarane udhiyah, pahalanya dia berudhiyah, tikhasolalahu sawabut tadkhiyati bil jami'i, dia sudah mendapatkan pahalanya udhiyah secara keseluruhan. Wallahu a'lam bishawab.